Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba djasaba 30 di mei aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djasabra 30 di mei. E título ta Arepentimentu i Pordon. Nos ta bai lesa pa e estudio di e siman aki Isaías seis un dies, Oseas seis, Echo tres diesocho i diesnuebe, Éxodo 34 un te ku dies, Romano seis 23 i Mateo 22 un te ku 14. Esei ta e tekstonan ku nos tin bai studia awe ya ku nos ta haña un bon direkshon na unda e lès ta bai guia nos e siman aki. Di manera ta kostumber, e promé lès di siman nos ta haña un tekst pa nos bai memorisá. E buki lès tambe teksto di memoria i e bia ki el a wòrdu skohí foi promé Juan un nuebe. E ta bisa, Pero si nos atmití nos pikánan abiertamente, Dios ku ta fiel i hustu ta pordoná nos e pikánan i ei i purifiká nos di tur tur maldat. Esei ta e liña kòrá ku ta kore e siman aki den promé Juan un nuebe. E tera primintí a pasa muchu leu pa e israelitanan ku a kampa bou di e pilar di nubia den e sabana. Moises a subi den e skuridat diki ku a tapa tòp di e seru basta dia promé. Seguramente nan lider a muri, nan a rasoná, Si no ta di hamber lo ta debí na e kandela konsumidó riba tòp di e seru. E multitut mixto entre nan a sinti nan mes intrankil i impasiensia, kla pa sigui pa e tera kaminda tabata tin lechi i miel na abundansia. Ounke e mesun hendenan aki djis algun dia promé a sera un pakto solèm ku Dios pa obedesé, nan tabata ke un imágen ku nan por a mira. I asina nan a reuní rònt di e tènt di Aron i a eksigié pa traha un ídolo pa nan. Temiendo pa su mes seguridat, Aron a bai di akuerdo. Den Éksodo 32, 34 nos ta lesa kon e historia tristu aki ta desaroyá. E relato aki ta djis un historia for di Skritura ku ta siña nos tokante arepentimentu i pordon. Tema di estudio di e lès di e siman aki. Tene tema di versíkulo di memoria di e siman aki den bo mente segun ku bo ta pasa den e lèsnan di kada dia. Sí, nos ta peka. Pero danki na e krus i e plan di salbashon, pordon semper t'ei pa e pekadó ku konfesá i arepentí. Amèn, amèn, rumannan. M'a kumpli! I e lès ta pone e base pa nos bai studia e siman aki riba djasabra 30 di mei. E título Arepentimentu i Pordon. M'a kaba ku e parti di mi, manera semper mi ta valua ku abo tambe ta hasi di bo, sali eifo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat, pero ku tin kos ta stroba bo ku no por sali, semper m'a pidi bo pa bo like i share. I mañana mañana nos ta sigui. Nos ta sigui ku e jeitu aki esun di tur dia i keda di chun paso kada un ta un i no keda mi nada mas nada menos awor despedí for di bosnan i te mañan ku Dios su poder.